La guerra es una actividad en la que nadie gana, ni siquiera los vencedores. Las luchas independentistas, aunque necesarias, dejaron una honda huella. Arrancaron hijos y esposos del regazo de sus mujeres, quienes también solían luchar. Esta historia es sobre una madre y una esposa, sobre una dama que, según dicen, vaga por las calles en busca de sus afectos perdidos. Se trata de la leyenda de la loca Luz Caraballo. Este relato se remonta a la primera década de 1800, periodo en el que Simón Bolívar emprendió acciones militares con el fin de librar a Venezuela y otros pueblos de América Latina de la corona española. En su andar a caballo reclutó a muchos patriotas que deseaban seguirlo. Miles de ellos jamás regresaron. Incontables vidas se perdieron en el proceso, cubriendo de sangre la tierra en pos del futuro. El folclore nos dicta que uno de esos casos fue el de Luz Caraballo, una mujer criolla nacida en Mérida, quien peleó junto a su esposo y 2 de sus 5 hijos en la batalla por la independencia. Ella regresó con vida, pero sus seres queridos murieron defendiendo la patria. Con el correr de los años, todo el dolor y el sufrimiento asociados a la pérdida comenzaron a causar estragos en su mente. Luz salía a las calles a clamar por sus difuntos, recorriendo los Andes, en especial las localidades de Timotes, Mucutujote, Chachopo y Apartaderos. Su devoción a los suyos era tan férrea que, al morir, se quedó en el mundo terrenal para seguir buscando a su gente. En un plano menos etéreo, no existe ningún tipo de registro o documentación que dé fe de la existencia de una tal Luz Caraballo. Este nombre, en realidad, proviene de un poema escrito por el autor Andrés Eloy Blanco, quien lo ideó en su exilio impuesto por el dictador Juan Vicente Gómez. La obra forma parte del libro La Juanbimbada y lleva por título Palabreo de la loca Luz Caraballo. En él, el poeta relata la terrible historia de Luz y su incesante búsqueda. En palabras del poeta, fue así como sucedió esta historia. De Chachopo a Apartadero, caminas Luz Caraballo, con violeticas de mayo, con carneritos de enero, inviernos de ventisquero, farallón de los veranos, con fríos cordilleranos, con riscos y ajetreos, se te van poniendo feos los deditos de tus manos. La cumbre te circunscribe, el solo aliento del nombre, lo que te queda del hombre, que quién sabe dónde vive. 5 años que no te escribe, 10 años que no lo ves, y entre golpes y traspiés, persiguiendo tus ovejos, se te van poniendo viejos los deditos de tus pies. El hombre lleva en sus cachos algodón de tus corderos, tu ilusión cuenta sombreros, mientras tú cuentas muchachos. Una hembra y 4 machos, subida, bajada y brinco, y cuando pide tu ahínco, frailejón para olvidarte, la angustia se te reparte. 1, 2, 3, 4 y 5. Tu hija está en el serrallo. 2 hijos se te murieron. Los otros 2 se te fueron detrás de un hombre a caballo. La loca Luz Caraballo, dice el decreto del juez, porque te encontró una vez, sin hijos y sin carneros, contandito los luceros, 7, 8, 9 y 10. Más allá de este autor, pero en honor a él,
el artista plástico español Manuel de la Fuente construyó un monumento en 1976 dedicado a la loca Luz Caraballo. Este se encuentra ubicado dentro de una plaza que lleva el nombre de la mujer de la leyenda. Junto a la estatua habita una placa de bronce donde puede leerse el mítico palabreo de Andrés Eloy Blanco, evidenciando que los universos tangible e intangible coexisten en perfecta armonía en los escenarios más misteriosos del mundo. ¿Conocías esta icónica historia? Déjanos tu respuesta en los comentarios. Antes de irnos, queremos contarte que, con fines de compartir contigo muchas más historias oscuras, expandiremos nuestro contenido con mitos, leyendas, eventos y misterios más allá de nuestro territorio. Esperamos contar con tu apoyo. Ahora, apaga la luz y descubre los terrores primigenios que se esconden tras las sombras arcanas. Sombras arcanas.